man yun. Ay, man rin na pindot. Tira sa Raulo. Isa pa. Ano mo yung pangalan? Cake. Dalawa po ang cake namin. Chocolate. Pichi-pichi. Chipichi. Muron na muron. Tsaka may Puto. ito. Merienda tayo. Fried chicken. Tapos, pininyahang manok. Tapos, kalderita. Tapos, minudo. Minudo. Tapos, Shanghai. Yung ano yan? Ano yan? Ito, kalderita yan. Kalderita. Tapos ito, Shanghai. Lumpiang Shanghai. May saging. May mangga. Tapos ito, Yung may bugis. drinks boobies. Tapos ito, Spaghetti. my favorite. Biko, guys. Favorite namin na biko. May spaghetti pa. Inong gusto, spaghetti dyan. Merienda na tayo.